On est déjà un regard. À nous tout seuls. À nous tous deux. T'es déjà en moi. Et l'idée de toi. Et de moi. On se confond. On se confond l'un l'autre. On sait plus les limites de notre corps. Les limites de notre corps et de l'air. Et de toi et de moi. Ou de je ne sais quoi. Parce qu'on n'est qu'un regard. On sort un regard. Et on se regarde le regard. Et le regard prend tout. Le regard brouille toutes limites de nos corps. Et tous les mots. Les mots sur les limites. Sur le fait qu'on devrait. Soi-disant peut-être. On serait. Toi et moi. On serait se fondant. Toi et moi. On serait confondant l'idée de l'autre, de moi. On se regarde comme on regarde deux lointains. Comme deux lointains qui se regarderaient l'un l'autre. C'est-à-dire que l'un n'est pas là. C'est que l'un est déjà l'autre. Et que les deux lointains se regardent. Mais que les lointains ne sont pas lointains non plus. Ils sont aplatis ici. Ils sont aplatis. Mais le lointain devient un mot qui sonne creux. On ne sait plus quel mot utiliser pour dire lointain ou ici. Mais pourquoi? Pourquoi on devrait être loin? Pourquoi il y a ce nous au loin? Pourquoi il y a nous comme ce Dieu? Comme ce Dieu? Et pourquoi cette idée de Dieu? Pourquoi cette idée d'un Dieu? Alors que ça sonne de la même manière que je dirais ici, ici ou lointain, ou Dieu. Tous ces mots sonnent pareils maintenant. Puisqu'on se regarde, puisqu'on n'est qu'un regard. Pour nous deux, et pour tout, pour plus être un moi, ni un toi, pour plus être ni du loin, ni de l'ici, mais plus savoir pourquoi on se voudrait ici ou là, et pourquoi on est là-bas et ici, et pourquoi on n'est pas là, et pourquoi on est là-bas, et pourquoi on est là à être ici, et ici et là-bas, mais sans les mots, sans savoir ce que ça veut dire, sans les mots de Dieu, de l'absence de Dieu, sans les mots de la perte, on s'échange, une béance, tous les deux, c'est la fuite en avant du coup c'est la fuite en avant, parce qu'on est ni au loin, ni ici, on n'a plus de mots pour dire ça, on est juste au loin comme une profondeur ramenée ici, comme un regard. Un regard qui nous circule et qui circule le loin, l'ici, mais sans le loin, sans l'ici. Juste un regard qu'on regarde, juste un regard qui confond tout.